Halo teman-teman, ketemu lagi di channel saya Joki Petualang. Kali ini kita akan camping teman-teman di sebuah hutan ya. Tapi di sana sudah ada tempat untuk kita tidur teman-teman. Sekarang sudah pukul hampir setengah 6 ya. Kita baru mulai akan ke sana. Nggak apa-apa meskipun sudah sore seperti ini. Lanjut. Oke teman-teman, setelah lama kita trekking, akhirnya kita sampai juga di lokasi teman-teman untuk kita menginap di sini. Kurang lebih dari perjalanan dari motor sekitar 1 jam lebih ya. Tadi sekitar pukul 5 sore ya Dit? Iya. 5 sore dan sekarang jam saya nggak bawa jam. Sekarang kira-kira sudah jam 6 lah. Oke, kita istirahat dulu, masuk ke dalam. Nanti malam kita lanjut buru-buru di sungai teman-teman. Tetap. Oke teman-teman, ini dia tempatnya, bisa dilihat. Oke, kita istirahat sejenak, melepas lelah dulu ya teman-teman. Benar-benar perjalanan yang lumayan teman-teman, lelah sekali. Oke, simak terus videonya. Oke friend, kita buat api dulu. Kita mau ngopi friend. Lemes setelah perjalanan, pengen ngopi, pengen udut. Beginilah orang alas. Siapa sih? Ngopi friend. Kan ras panang utaknya. Oke, malam ini kita camping di hutan. Kita akan survival di sini dan menginap di sini. Kita akan pulang besok, teman-teman. Friend. Ngopi-ngopi. Terus gue tuku mie. Terus gue tuku rokok. Gue tuku kecap, terus masakku bisa kurang dia kue tok si kecap orang mira-mira kalah amit sumpah Pancing, kopi, mie, nyon tukunya mie goreng. Ini sih tukunya mie soto. Berarti pengisi kita dewek ora usah gawe sega, ora usah masak, kayak masaknya mie bae lah ya. Paling ngesok nek esok-esok survival oleh nembe di masak. Mau kembangin bok tetap buru Buru ora apa-apa. Karo langsung sih. Persediaan air minum. Mantap. Asli guys, mantap. Sekarang lah. Larani odol. Wah, lah. Mal mules. Oke, friend, kita mau masak Indomie, friend. Lapar kita, friend. Ini Jom. Hah? Yuh. Rengsek, pala gua hancur ini mah.
Kena aroma. Kari kowe iki sing ora kejedot ki. Oh, ini ora tar. Masih ngebersihin burungnya, friend. Kalau saya ngebersihin kentang saya ya, friend. Bukan kentang saya. Ini burungnya, friend. Kecil, friend. Lumayan. Saya urung berjong, kau hantet. Friend, ini kejedot 2 kali, friend. Ini rendah ya, friend. Kalau ini harus jongkok loh, kalau enggak berasnya kejedot loh. Ini udah 3 kali, friend, kejedot, friend. Pas. Gak apa-apa perjuangan. Perjuangan dan doa. Banyunya liburan, guys. Ini sekali-sekali liburan tuh ke hutan, friend. Kenapa lebih mencintai alam? Karena mencintaimu nggak dibalas, friend. Sakit, guys. Sakit. Mencintaimu Dalam kata mencintai itu ada ada sendiri. ada tersendiri. Mencintai sama mengencintai. Mencintai tanpa adanya tai itu tidak lengkap, guys. Asli, guys. Tai itu penting, guys. Tai itu penting. Kalau nggak ada tai, kita tidak bisa mencintai. Kita akan merebus kentang saya. Kentang saya, kamu jangan baku, Saya juga punya kentang loh, Mas. Kentang kamu 2, guys. Kentang saya banyak, guys. Ini kentang orang kamu curi ya, banyak begini ya. Kesan-kesannya gimana, friend? Kalau saya baru ini kali ini bersama teman-teman ini ikut apa namanya channelnya Joki Petualang, Petualang, friend. baru ini kesannya sangat indah rasanya, petualang malam hari begini, camping. Untuk suasana di hutan juga rasanya sahdu, nikmat sekali. Nikmatnya, friend. Iya, indah. Utang apa hilang ya, friend ya? Iya, pokoknya pikirannya rasanya fresh. Oke, mantap lah ya. Iya, mantap, maju terus. Rokoknya apa, friend? Rokoknya, friend. Ya untuk sementara kita ngelinting saja tembakau ini. Ya tembakau baru beli tadi, persiapan lumayan lah. Nikmat, mana tambah nikmat dengan tembakau seperti ini. Rokok juga ada sebenarnya, cuma kan buat tambahan saja begini. Rasanya nikmat, indah. Biasa hidup di Jakarta ya, friend ya. Iya, biasanya di perantauan, aduh, hiruk pikuknya kota metropolitan itu, aduh. Mas, Ini ini chefnya. dari belum makan, Mas. Mohon kasihan, Mas. Lanjutin, Mas. Dan persiapan mau masak mie juga ini, teman. Ini ngomong-ngomong, korek saya kemana ini? Ini ada korek ini. Friend, pinjam, friend. Lempar, friend. Kebetulan malam minggu juga daripada tidak ada acara, jadi saya ikut. Sadu rasanya. Nah, di sini kita ada Indomie nih, friend. Iya. Oh, ada kopi, ada Indomie, friend. Permasak-masakan. Kita mau makan, friend, nanti, friend. Kopinya juga nikmat. Syuting. Mantap, friend. Mantap, ngopi di tengah hutan seperti ini sangat mantap. Lagi, friend. Kita lihat koki kita sedang memasak kentangnya. Oh, belum. Katanya kentangnya mau direbus, friend. Saya nekat, friend. Saya mau rebus kentang, friend. Karena saya sudah kelaparan, friend. Cuman kita bawa kentang doang. Akhirnya saya nekat mau rebus, friend. Minele ono sing mie gede sih. Nasi mie gede. Iya. Iya. Ini tembeng sing biasa kabeh. Kemungkinan dari malam ini sampai besok pagi kita makan mie. Cuman kita
kita nggak bawa apa-apa selain mie dan kentang saya. Ini suasananya di gubuk. Oh ini buat ngambil emas ya, Pren. Ini namanya dulang, Pren. Ini kalau mau cari emas pakai ini, Pren. Derita, Pren. Gebuk derita. Gimana Bang kesan-kesannya? Alasannya ya alhamdulillah saya 3 hari belum makan. Mohon kasihan ya, Pren ya. Ya, dengan cara subscribe, Pren. Like Cara dan subscribe. komen dan share. Ini masih lama, Pren. Belum kentangnya, Pren. Masih lama. Masih lama. Tinggal Kita digong dulu. tinggal nyeruput kopi dulu, Pren. Nah, oke teman-teman. Karena minyak sudah matang, kita mau makan dulu ya. Setelah kita makan nanti kita akan berburu terus ke bawah, teman-teman. Karena saya emang lapar ya. Di perjalanan jauh, Sekitar 1 jam. waktu yang lama, membutuhkan tenaga. Sekarang jam berapa, Pren? Kasih lihat ke kamera, Pren. Sekarang jam 7 Pren. Oh iya, tapi Pren. Jam 19.17. Oh, Jam 7 lebih 17. Oke, bismillah. lanjut makan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan-makan di hutan emang mantap, teman-teman. Nikmat sekali. Datangnya, Pren. Belum namanya.